kerina ujung doni ngidah keselamaten e si rehna i bas Tuhan nari. Kerina ujung doni ngidah keselamaten e si rehna i bas Tuhan nari. Endekenlah ende-ende si mbaru man Tuhan, sabap perbahanenNa si rejin. Alu kuasa dingen tanNa si badia jine, Ia enggo menang. Kerina ujung doni ngidah keselamaten e si rehna i bas Tuhan nari. Enggo icidahken Tuhan keselamaten si rehna i bas Ia nari i lebe bangsa kerina. ItepatiNa padanNa man bangsaNa, sabap Ia tetap erkeleng ate ras setia man kalak Israel. Kerina ujung doni ngidah keselamaten e si rehna i bas Tuhan nari. Kerina bangsa i doni enggo ngidah kemenangen si reh i bas Dibatanta nari. Ersuraklah man Tuhan, o doni kerina. Ersurak dingen rendelah perban riahna. Kerina ujung doni ngidah keselamaten e si rehna i bas Tuhan nari. Aleluya, aleluya, aleluya. Katakenlah bujur i bas si uga pana pe, sabap e me si isuraken Dibata ibahanndu erkiteken Kristus. Aleluya, aleluya, aleluya. Tuhan kap ras kam. Ogen i bas Injil si Badia nari rikutken Lukas. I bas perdalanen Jesus ku Jerusalem, mentas Ia arah perbatasen Samaria ras Galilea. Asum bengket Ia ku bas sada kuta, reh 10 kalak gadamen njumpai Ia. Si 10 kalak enda tedis i dauh-dauh nari, janah alu megang sora erlebuh nina, "O Jesus, o Tuhan, mekuah min atendu kami." Kenca idah Jesus kalak e, nina, "To lawes, cidahken bandu man imam." I tengah dalan enggo malem penakit kalak enda ndai. Sekalak i bas si 10 kalak e, kenca idahna maka enggo mejelis kulana, mulihken ia, ipujina Dibata alu sora megang. Erjimpuh ia i lebe-lebe Jesus, janah ikatakenna bujur. Kalak si mulihken enda e me kalak Samaria. E maka nina Jesus, "Ma 10 kalak kin si malem ndai? I ja siwah kalak nari? Engkai maka kalak si lain bangsa enda ngenca mulihken ngataken bujur man Dibata?" Jenari nina Jesus man bana, "Kekeken, to mulihken, kinitekenndu enggo erbanca kam malem." Seh ku jaman Jesus, kalak si penakit kusta arus erpaken si merigat ras alu buk si serbut. Tupung erdalan, kalak e arus nutupi ayona ihir berlas, "Najis, najis," gelah kalak si deban sempat miser. Kalak e la ipediat ras la banci ikut i bas lakon-lakon ibadat ntah pe lakon sosial. Tupung Jesus raduken rombongen bengket ku sada kuta, 10 kalak kusta ersura njumpai Ia. Kalak e la pang ngerembakisa. Arah ndauh, si 10 kalak kusta e mindo perkuah atena dingen nina, "Jesus, Guru, mekuah min atendu kami." Isuruh Jesus kalak e lawes ras ncidahken diri man kerina malim si erjabaten si nentuken ntah kin penakit kulit e bagin kusta ntah lahang. Sabap malim ngenca mutusken sekalak jelma enggo madan ntah lang. I tengah dalan madan kalak e. Kalak e pulah idur penakit ras banci pulung mulihi ras masarakat. Sedar maka dirina enggo madan, sekalak i bas si 10 kalak ndai mulihken kempak Jesus ihir mpermuliaken Dibata. Kenca seh i adepen Jesus, erjimpuh ia dingen ngataken bujur. Kepeken ia e me kalak Samaria. Mamang ate Jesus, sabap si mulihken guna mpermuliaken Dibata e, e me kalak tandang. Ipindoken Jesus gelah tedis, ncai nuruh ia lawes, sabap kinitekenna enggo nelamatken ia. Teringat kita nandangi andingen kerna kalak Samaria si bujur, si mereken penampat alu tutus. Pelain ras sekalak malim ras Lewi, jelma termurmur i bas masyarakat Jahudi si ncidahken lagu langkah la bujur. Bas erbagai kesempaten, Jesus mujiken kiniteken kalak si deban lebih asangken kiniteken kalak Jahudi. Si siwah kalak Jahudi ndai terjeng ngukurken keuntungen si enggo idatkenna. Megati Jesus jumpai lagu langkah si bage rupa bas diri kalak Jahudi. Anem pe enggo ngenanami ras ngidah erbage kiniulin si idahiken Jesus. Tapi kalak e la nggit tek kempaksa ras la ngaloken pendahin keselamaten si idahiken Jesus. Sekalak pastor misionaris ngataken kempak umatna, maka lonceng si ipasang i bas gereja kalak e, e me pemere sekalak si erkiniteken i bas ingan si deban nari. Sekali paksa, sekalak umat reh ndahi pastor, nina, "Pastor, tep-tep megi sora lonceng gereja e, teringet kami lalap nandangi si merekensa. Genduari isedari kami maka lonceng si tuhuna e me kerina kalak si nampati si reh i bas pusuhna nari. Nggit erbagi kekelengen ras keriahen man kalak, gelah banci kami ertoto tep-tep megi lonceng gereja. Tep-tep mergi sora lonceng e, inget kami singet-singet si ngataken bujur ras ngelaken kekelengen kempak sesapi." Kalak Samaria si pepalem idur penakit kusta mulihken guna ngataken bujur ras mpermuliaken Dibata. Ia jadi usihen kempak kita, gelah katawari paksa pe ngidah kerehen Dibata bas kegeluhenta segedang wari, ntah kin bas kejadin rejin, ntah kejadin biasa saja. Iajuk kita gelah lebih mediate nggejakken kerehen ras pengarak-ngarak Dibata bas geluhta. Iajuk pe kita gelah katawari paksa pe ngataken bujur ras mpermuliaken Dibata i bas kerina si ilakokenna bas geluhta. Dibata tetap ngarak-ngarak jelma si ngarak-ngarak kempak Ia. Man baNa saja sisehken kerina kiniulin ras kehamaten alu ngataken bujur. Kita si enggo ngejapken keliasen ate ras keleng Dibata, iajuk guna ngelaken keriahen ku sesapihta, gelah kerina jelma ngejapken dingen ngataken bujur kerna kiniulin Tuhan si nialoken. Amin.